ada 3. Pak Ustaz, korban adalah antara ikhlas dan sayang duit. Korban terkadang-kadang ikhlas, terkadang-kadang sayang duit. Orang yang berkorban antara ikhlas dan sayang duit. Bila dia korban, diheboh-hebohkannya dalam grup. Orang sekampung, satu taman, semuanya tahu. Dia memilih korban luar negara dari dalam negara. Karena ingin mencari korban yang murah harganya. Sepatutnya tidak demikian. Apa pendapat Ustaz? Pertanyaan ini sebenarnya panjang lebar. Kita tak ada masa nak baca itu. Pada Ustaz dikirim satu pandangan dari seorang Ustaz di bawah tajuk korban antara ikhlas dan sayang duit. Lalu Ustaz berkenaan mengatakan bila korban kita heboh-hebohkan sekampung. Bila korban kita selalu pilih mana yang lebih murah. Bila korban kita suka memilih untuk korban luar negara karena di sana lebih murah. Apakah begitu korban yang dikehendaki oleh agama? Sebenarnya Ustaz sudah jawab soalan ini. Cuma barangkali yang bertanya tak perasan. Berpandukan ayat Al-Quranul Karim. Sesuai dengan pelajaran kita pada hari ini. Memberitahu orang lain yang kita korban tak semestinya kita kata dia tidak ikhlas. Apalagi ikhlas itu urusan Allah, kata Imam Ahmad Ibn Hanbal. Memilih harta atau harga korban yang lebih murah. Memanglah Islam galakkan kalau boleh berkorbankan yang lebih gemuk, yang lebih mahal. Tapi realiti, setelah dilanda PKP lebih dari 2 tahun, ekonomi merudum, duit secukupnya untuk yang murah, tapi memenuhi syarat. Tidak dapat beli yang gemuk, yang harganya lebih mahal. Jangan kita kata itu tidak diterima oleh Allah. Ayat Quran begitu jelas menyebut. Ayat terakhir surat Al-Baqarah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Dikuatkan lagi oleh ayat 15 atau 16 dari surat At-Taghabun. Ittaqullah mastata'tum. Bertakwalah kepada Allah sesuai dengan kemampuanmu. Sabda Nabi, apa saja yang aku suruh, buat olehmu apa yang kamu termampu. Lalu itu yang dia mampu. Memanglah tidak gemuk sangat, tapi umurnya cukup, tahunnya cukup. Oleh sebab itu, Ustaz tidak begitu setuju bila kita memilih untuk korban luar negara karena tidak cari harga murah.
Lalu kita katakan orang itu tidak ikhlas. Lalu kita katakan orang itu telah tersalah. Siapa yang tak mau mendapat pahala yang lebih, tapi tak termampu? Sepertilah kita infak untuk sesuatu projek. Yang ada kemampuan barangkali tidak berat bagi mereka RM100. Tetapi yang kurang mampu hanya RM10. Yang kurang mampu hanya RM5. Semuanya diterima oleh Allah. Sebab itu kemampuannya. Oleh sebab itu kita sebaiknya jangan berburuk sangka. Jangan berburuk sangka. Yang paling baik adalah berbaik sangka. Doakan dia, mudah-mudahan Allah terima amalannya. Adapun menuduh riya atau tidak ikhlas, itu bukan urusan kita. Itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Ustaz kira cukup. Itu penjelasan singkat dari Ustaz. Pak Ustaz, ada satu selawat yang jika dibaca pada hari Jumaat setelah salat asar, maka ganjarannya Allah hapus 80 tahun dosa-dosanya. Dan Allah akan beri dia ganjaran pahala seperti 80 tahun beribadat kepada Allah. Bunyi selawatnya, Allahumma salli ala Muhammadinin Nabi al-Ummi wa ala alihi wa sallim taslima. Sebenarnya Ustaz dah jawab ini beberapa kali, beberapa bulan yang lalu. Mungkin 4 bulan, 5 bulan yang lalu. Mungkin penanya tak dengar agaknya jawaban Ustaz. Siapa yang membaca selawat ini selesai salat asar hari Jumaat, Allah ampun dosanya 80 tahun. Dan Allah beri dia ganjaran 80 tahun beribadat pada Allah. Kata ulama tafsir, khasnya Syekh Nasaruddin Albani, itu hadis palsu. Itu hadis palsu. Kata beliau, cukuplah kita berpegang kepada hadis sahih riwayat Imam Muslim. Man salla alayya marratan sallallahu alaihi asyara marrat. Siapa bersalawat kepadaku 1 kali, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Sekali kita baca Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allah selawat pada kita 10 kali, maknanya Allah cucuri rahmat dan berkat dalam hidup kita. Hadis sahih. Hadis sahih yang lain pula, banyak-banyaklah kamu bersalawat pada hari Jumaat, juga sahih. Tanpa menyebut ganjarannya begini dan begitu. Sebagaimana yang telah disebut tadi. Cukuplah Ustaz kira ini sebagai jawaban Ustaz. Berdasarkan apa komen daripada pakar hadis Syekh Nasaruddin Albani. Yang terakhir, Pak Ustaz, betulkah wirid selepas salat berikut ini datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam? Terlalu panjang untuk Ustaz baca. Terlalu panjang untuk Ustaz baca. Tapi secara ringkas lebih kurang begini. Beberapa wirid dan amalan. Wirid maknanya amalan tetap yang diulang setiap hari.
Wirid habis salat, maknanya setiap habis salat amalan ini. Itu makna wirid. Ustaz dah jelaskan makna wirid di dalam kitab yang Ustaz susun, wirid Rasulullah pagi dan petang. Makna wirid, suatu amalan sama ada bacaan yang dilakukan pada waktu-waktu tertentu. Habis salat, wirid habis salat. Termasuk amalan puasa setiap Senin dan Kamis, itu wirid juga apabila ada orang yang tidak tinggal puasa Senin dan Kamis. Sudah menjadi wiridannya bangun jam 4:30 pagi untuk salat tahajud dan witir. Saban malam, itu wirid juga. Nah, sekarang yang ditanya, wirid-wirid dan amalan ini langsung datang dari Abah Guru, Syekh Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Dia sebut itu dari gurunya. Kata guru, apabila membaca doa ini, insya Allah dipelihara diri dan terpelihara dari segala yang jahat dan segala masalah mudah diatasi. Yaitu, Allahumma lakal hamdu wa minkal farj wa ilaikal mushtaka wa bikal musta'an. Baca 33 kali, pagi dan petang. Ia tidak datang dari Nabi, tapi cakap guru itu. Kata guru lagi, baca wirid ini setelah salat subuh. Fadilatnya adalah untuk mudah hafal, kuat ingatan, terang hati. Yaitu, Ya Hayyu Ya Qayyum. Syai'un min ilmihi wala ya'uduhu. Begitu. Hendaklah dibaca 16 kali. Kata guruku lagi, wirid sesudah salat subuh, fadilatnya adalah supaya dapat manfaat yang tidak terhitung banyaknya di dunia dan di akhirat. Tercapai urusan dunia dan akhirat. Baca, Ya Mubdi al-Bada'i' lam yabi' fi insya'iha aunan min khalqi. Banyak lagi, dekat 10 macam. Ustaz hanya ingin beri panduan. Sama ada buku wirid Rasulullah pagi dan petang, atau buku munajat. Bagus juga Ustaz sebut di sini, banyak sungguh jemaah ingin memperolehi atau mendapat atau membeli buku wirid Rasulullah pagi dan petang. Yang selama ini lebih kurang 3 minggu kosong. Tidak ada dalam Shopee. Tapi kita baru dapat penjelasan daripada percetakan printer bahwa buku yang dipesan sekian ribu akan siap pada hari Isnin nanti. Lusa, esok Ahad, lusa. InsyaAllah kita akan buka lusa hari Isnin siapa yang ingin mendapatkan buku tersebut. Okey, berbalik kepada menjawab soalan. Sama ada buku wirid pagi dan petang. Sama ada buku munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sama ada koleksi doa dan zikir. Sama ada buku yang akan muncul sedang dicetak. Itu himpunan doa Rasulullah. Semuanya ada di bahagian bawah footnote. Rujukan setiap doa. Bukan rujukan saja hadis riwayat siapa. Apa fadilatnya? Lengkap kita sebut. Sedangkan apa yang ditanya tadi, sekedar apa yang gurunya cakap. Ingat hadirin dan hadirat,
Bila kita menyebut fadilat tentang sesuatu, murah rezeki, urusan akan lancar, akan cepat sembuh matanya, itu menyangkut perkara gaib. Oleh sebab itu, kalau Ustaz ditanya, bolehkah wirid-wirid macam itu kita amalkan? Ustaz ingin tanya balik, wirid yang datang dari Nabi setelah salat, ada lengkap. Sudah buat atau belum? Yang datang dari Nabi. Insan yang maksum. Jangan sebagaimana apa yang berlaku baru-baru ini mendapat kecaman, mendapat teguran dari pihak-pihak tertentu. Seseorang yang bercakap tentang ini, hanya sekedar itu adalah guruku yang cakap. Ketika dia ditanya, apa dalilnya? Guruku yang cakap, aku hanya menyampaikan saja. Jangankan guru kita, sahabat-sahabat Nabi pun tidak ada yang maksum. Oleh sebab itu, sila beramallah dengan sesuatu jika ada dalilnya. Ingat, zikir, doa, itu semua adalah ibadat. Syarat ibadat diterima ada dua. Pertama, ikhlas lillah. Yang kedua, mutaba'atar rasul. Ikut rasul. Bukan ikut tuan guru. Sebab tuan guru kita tidak maksum. Itu pandangan Ustaz. Anda boleh setuju dan Anda juga boleh tidak setuju. Tapi pandangan Ustaz supaya selamat, penuhi dua syarat itu. Lagipun wirid-wirid setelah salat, wirid-wirid pada hari Jumaat, semuanya datang dari Nabi. Banyak sungguh. Mengapa tidak utamakan perkara yang pasti? Mengapa kita utamakan sesuatu yang tidak pasti? Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat, berakhirlah sesi yang kedua. Masih ada lagi beberapa pertanyaan, tapi kita akan jawab esok insya-Allah atau lusa.